Ai Ogura menjadi rookie terbaik pada tes MotoGP Sepang, Malaysia. Ia mencatatkan waktu terbaiknya di belakang Pol Espargaro yang berstatus sebagai tes rider KTM. Berbekal motor Aprilia RSGP dari Trackhouse, Ai Ogura lebih unggul dari rookie Aldeguer yang mengendarai Ducati, motor yang beberapa musim jadi penguasa MotoGP. Performa Ogura selama tes Sakedon ini merupakan pertanda baik bagi tim Trackhouse yang akan memulai debutnya pada MotoGP 2025. Dengan kondisi yang cepat dan kecepatan yang kompetitif, Ogura telah menunjukkan bahwa ia memiliki potensi untuk bersaing dengan pembalap yang lebih berpengalaman. Gimana menurut kalian guys?